warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadar habibina syafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Jami'al ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa shalihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama'il 'amilin wa jin malatil muqarrabin. Sallallahu alaihi wa sallam. منكم بنا بلغنا بنا وأمهاتنا وساداتنا وجدنا مشايخنا جميع أرواح في هذه المجلس جميع أولنا في هذه القرية وهذه في سمران سمح في القرية بدل نجي منقول ونخص الحسين حاضر الدين مؤلف هذا الكتاب الشيخ الإمام ابن حجر الأسقلاني وجه مصيره وغفوره وسيد مشيخهم جليل لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Ilahi Rabbi. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmatan yang begitu besar, nikmat sehat, panjang umur dan kesempatan hidayah. Terutama kita dibangunkan oleh Allah bisa hadir rawuh wonten ing masjid dalam rangka menjalankan salat subuh tadi berjamaah. Dan dilanjutkan dengan kajian. Mudah-mudahan semua yang kita lakukan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang senantiasa kita selalu mengharapkan syafaatnya dan mudah-mudahan kita digolongkan Allah termasuk umat Rasulullah yang mendapat syafaat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian Bulughul Maram masih bab tentang rodok, bab tentang menyusui. Maka langsung menginjak bab nafaqah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Ummi Salamah. Hadis saking Ummi Salamah qalat ngendikaken sapa Ummi Salamah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yahrumu minar radha'i illa ma fataqal amna' wa kana qabla al-idham. La yahrumu haram minal radha'i saking radha' sesuson illa ma kejaba air susu fataqo kang iso tumeka apa air susu al amna ing pira-pira perut wa kanan ana apa radha' qablal idham qablal kitami sadurunge 2 taun. Hadis saking sahabat Ummi Salamah ngendikaken bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngendika dawuh la yahrumu minar radha' illa ma fataqal amna wa kana qabla al-idham wa kana qabla al-qitam. Menyusui anak niki yang dibahas anak orang lain nggih, bukan anak sendiri. Jadi anak orang lain itu bisa menjadi nasab karena dengan air susu yang diminumnya. Air susu yang diminumnya itu bisa menjadi nasab bagi ibu tersebut
apabila air susu yang diminum itu sampai ke dalam perut. Ya. Jadi otomatis memerlukan air susu yang banyak. Air susu yang sedikit yang tidak sampai perut itu tidak dibilang rodok. Dan anak yang disusui itu kurang daripada 2 tahun, maksimal 2 tahun. Jadi seandainya ada bayi kok disusui orang lain kok lebih dari 2 tahun, walaupun di situ sering nyusu atau banyak susu yang masuk ke dalam perut, maka tidak dibilang anak karena disusui. Jadi batas daripada bayi itu dibilang anak rodok, dibilang anak karena nasab menyusui apabila di bawah umur 2 tahun, maksimal 2 tahun. Wa an Ibnu Abbas, dan air susu yang diminum ke dalam perut itu paling sedikit 3 sesepan sampai 5. Jadi kurang dari itu tidak termasuk. Dikhawatirkan mungkin air susunya sedikit bisa jadi. Jadi kalau sampai 5 otomatis sudah masuk dalam Wa an Ibnu Abbas, dan hadis saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kala ngendiaken sahabat Ibnu Abbas, la radha'a ora ana susun iku maujud illa fi haulin kejaba ing dalem umur 2 tahun. Rawahu riwayataken hadis sapa Daruqutni, Imam Daruqutni, wa Ibnu Adi lan Ibnu Adi. Hadis saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dikatakan, jadi la radha'a illa fi haulin, tidak ada nasab karena menyusui kecuali bayi yang 2 tahun. Wa an Ibnu Mas'ud, lan hadis saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Imam Ibnu Mas'ud, qala dewe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la radha'a illa ma ansharul 'udham wa ambatal lahm, akhrajahu Abu Dawud. La radha'a ora ana nyusoni iku maujud illa ma kejaba ing barang atau kejaba ing air susu ansyara kang iso nguwataken apa air susu al-ngidham al-'azma ing balung, wa ambatan lan numbuhaken apa air susu mau al-lahma ing daging. Artinya pripun? Air susu yang diminum itu dibilang termasuk anak yang disusoni menjadi anak nasab karena rodok, karena menyusui apabila dalam masa pertumbuhan. Artinya air susu yang diminum itu bisa menjadikan kuat di dalam tulangnya dan bisa menumbuhkan daging di dalam tubuhnya. Artinya dalam masa pertumbuhan yang masih kecil. Jadi nyusunya orang sudah dewasa tidak termasuk, walaupun banyak. Wa an Uqbah, lan hadis saking sahabat Uqbah radhiyallahu Ibnu Al-Haris, anau sak temene sahabat Uqbah iku tazawwaja, iku ngrabi sapa Uqbah Umma Yahya ing Umma Yahya binta Abi Ihab ing anak wedoke Abi Ihab. Faja'atin mongkon teka so imra'atun wong wedok liya faqalat qad arda'tukuma teman-teman nyusoni sapa ingsun kuma ing wong loro mau. Kala mongko matur sapa Ibnu Ubah an-Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala mongkonjur ngendika sapa Kanjeng Nabi, kaifa waqad qila, kaifa hale kaya apa waqad qila hale wis diucapaken mengkono. Artinya
penuturan antara dua orang yang telah disusoni, yaitu yang antara Ummi Yahya. Jadi faraqaha mongko misah ing Uqbah ing faraqaha mongko njur misah atau megatke ha ing Ibnu Yahya sapa Uqbah ibnu Uqbah fanakahat mongko njur nikah sapa Ibnu Yahya zaujan ing wong lanang ghairahu liyane Uqbah. Hadis saking sahabat Uqbah ibnu Haris annahu tazawwaja Umma Yahya binta Abi Wahab. Fajadi imra'atun faqalat. Hadis saking sahabat Uqbah ngendikaan ketika menikahkan anak perempuan yaitu Umma Yahya binta Abi Wahab dan orang lain yang satunya itu sama-sama satu suson tapi tidak tahu. Kemudian ada seorang perempuan fajati imra'atun faqalat qad arda'tukuma. Ada seorang perempuan yang mengaku bahwa antara pengantin lanang pengantin wedok itu sahabat Umma Yahya itu pernah disusoni. Jadi pengantin lanangnya yo pernah disusoni, pengantin wedoke pernah disusoni satu orang. Jadi ibune Ummi Yahya. Faqad qila. Kemudian matur datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara kejadian seorang laki-laki dan seorang perempuan nikah tapi dalam satu suson. Kemudian Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafariqa Uqbah fanakahat zaujan. Kemudian Kanjeng Nabi memisahkan atau megat kepada kedua orang tersebut. Kemudian sahabat Uqbah napa niku rabi atau nikah kepada laki-laki lain. Artinya dalam satu suson itu tidak bisa menjadi suami istri karena ada nasab, yaitu nasab raudhah atau nasab karena disusoni. Wa man ziyadi sahmi wa man ziyalan hadis saking sahabat Ziyad qala naha nikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyegah antur doanya ento nyusoni sapa alhamqau sapa wong wedok sing napa iki ora resikan, wong wedok sing napa cara mriki napa iki. Jadi sing wedok sing ora pernah merawat dirinya sakarepe dhewe. Jadi Kanjeng Nabi nyegah bagi wong wedok sing biasa adol susu. Adol susu itu biasanya kalau teng zaman itu banyak perempuan-perempuan itu yang menyusui orang-orang. Jadi anaknya bayi-bayi itu ada perempuan yang biasa menyusukan. Jadi anak bayi yang butuh air susu, ada seorang perempuan yang biasa menyusui. Dan Kanjeng Nabi itu melarang bagi orang perempuan yang biasa menyusui bayi-bayi itu dari perempuan sing adabe kurang, kebersihannya kurang. Ini dilarang oleh Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamqau ing wong wedok sing ora resikan. Alhamqau ing wedok sing kemprah. Cara mriki kemprah napa? Mboten pernah merawat dirinya, mboten istilah yo pakaiane sakarepe, enggak pernah dipakai sisiran dan sebagainya. Akhrajahu ngatakan hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Jadi hadis saking sahabat Ziyad Asy-Syahmi ngendikaken Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyegah atau melarang bagi perempuan-perempuan yang kemproh, yang tidak merawat dirinya.
Karena apa? Sebab watak daripada perempuan yang tidak pernah merawat dirinya, sakarepe dhewe, akhlake kurang bagus, air susu yang diminumnya itu sifatnya bisa melekat bagi bayi yang disusoni. Jadi sifat kejelekan seorang perempuan apabila menyusui anak bayi, maka bayi yang nyusu kepada perempuan yang sifatnya jelek itu bisa mewariskan sifat kejelekannya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW itu melarang bagi perempuan-perempuan yang biasa menyusui bayi-bayi itu agar tidak menular keburukan atau sifat kejelekan yang pada perempuan-perempuan yang biasa menyusui. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nafaqah, bab nerangaken nafaqah. Wa an Aisyah lan hadis saking sahabat Aisyah radhiyallahu anha, radhiya muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anha sing sayyidatina Aisyah. Qalat ngendikaaken sapa Sayyidatina Aisyah, dakhalat mlebu Hindun bintu Uqbah. Imro'ata Abi Sufyan ing daleme imro'ah Abi Sufyan. Ala Rasulillah ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko njur ngendika sapa Abu Sufyan. Faqalat mongko ngendika sapa Hindun, ya Rasulullah wahai utusanipun Allah. Inna Aba Sufyan sak temene Aba Sufyan iku rajulun wong lanang sahiyun kang bahil atau medit. La yu'tini ora pernah aweh ing ingsun minan nafaqah saking nafaqah. Ma ing perkara yakfini kang nyukupi apa ma ing ingsun, wa yakfil lan nyukupi apa ma bani ing anak ingsun, illa ma akhadtu kejaba nyento njupuk sapa ingsun min malihi saking bondone Abi Sufyan. Oleh mundut mau bihari ilmin kelaman tanpa kondo, jadi ora tanpa sepengetahuan. Fahal alayya pitakone fahal alayya ana ta ing dalam ingsun ya Rasulullah fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono aku njupuk bandane bojo lanang tanpa sepengetahuan bojo lanang kanggo nafkah awakku lan kanggo nafkah anakku iku min junahin saking dosa. Ya Rasulullah, pertanyaan ini apa? Hadis lagi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dikatakan. Sahabat Hindun bintu Uqbah iku matur dateng Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu garwane sahabat Abi Sufyan. Matur ngaten, ya Rasulullah inna Aba Sufyan sak temune Abu Sufyan iku rajulun sahiyun la yu'tini minan nafaqah. Ya Rasulullah Abu Sufyan Abu Sufyan iku bojo lanange Hindun. Ya Rasulullah, suamiku itu termasuk seorang laki-laki yang bakhil, tidak pernah memberikan nafkah. Wa ma yakfihi wa yakfi baniya illa ma ha'akhadtu min malihi. Tidak pernah memberi nafkah sesuatu yang bisa untuk menafkahi diriku dan menafkahi anak-anakku. Illa ma akhadtu min malihi kejaba aku njupuk hartane suamiku sendiri tanpa ghairi ilmihi kelawan tanpa
sepengetahuan. Ya Rasulullah, bojo lanangku iku wong sing bahil. Ora pernah ngekei nafkah pada diriku lan anak-anakku. Seandainya aku njupuk hartane kanggo nafkah ngingoni anakku lan awakku, iku apa termasuk dosa? Tanpa sepengetahuan dewe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala maqon jawab sapa Kanjeng Rasul, khudhi mimmalihi bil ma'ruf. Khudhi jupu osira mimmalihi saking bandane bojomu bil ma'rufi kelawan bagus. Jupuk ma ing perkara yakfi kang nyukupi yakfiki kang nyukupi apa ma iki ing sira wa ma lan barang yakfi kang nyukupi apa ma bani ka ing anak ira muttafaqun alaih. Sahabat Hindun itu mempunyai suami yang namanya Abu Sufyan. Abu Sufyan itu termasuk bojo lanang sing rada medhit nggih. Tidak pernah kei nafkah maring bojo wedoke lan ora pernah aweh nafkah maring anak-anake. Kemudian bojo wedok iku matur datang Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, suamiku itu termasuk suami sing bahil, enggak pernah memberi nafkah terhadap diriku dan terhadap anak-anakku. Seandainya saya mengambil hartanya dari suamiku tanpa sepengetahuan suamiku untuk nafkah diriku dan anakku, itu boleh atau tidak? Haram napa mboten? Dewe Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhi mimmalihi bil ma'ruf ma yakfiki wa ma yakfi baitika. Ambillah hartanya dengan secara bagus, sesuatu yang bisa mencukupi dirimu dan mencukupi anak-anakmu. Berarti dalam hal ini seandainya ada seorang suami tidak pernah memberi nafkah terhadap istrinya dan anak-anaknya, seorang istri ngambil hartanya atau uangnya atau napa mawon tanpa sepengetahuan suaminya, maka diperbolehkan dengan cara untuk mencukupi anak dan dirinya untuk makan dan sebagainya. Tapi dengan napa niku sing apik-apik iku tidak berlebih nggih. Jadi napa cukupe mawon. Niki hadis menunjukkan diperbolehkannya seorang perempuan atau seorang istri mengambil hartane suaminya tanpa sepengetahuan dengan catatan hanya untuk memberi nafkah dirinya dan anak-anaknya. Itu boleh. Jadi mboten napa-napa, mboten haram. Nggih. Walaupun napa niku mengatakan bahwa semua harta itu milik laki-laki atau milik seorang suami. Tapi sebenarnya harta yang dimiliki itu ya miliknya berdua antara suami istri. Cuma hartanya istri, suami tidak boleh memilikinya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mboten napa-napa. Jadi ngambil hartanya suaminya tanpa sepengetahuan untuk memberi nafkah kepada anak dan dirinya untuk kebutuhan, istilah ini ku mboten napa-napa. Dengan catatan tidak berlebihan. Tapi seandainya nek sampun di napa memberi nafkah, iki mboten usah. Niki bahasa temen iki
ada suami yang bakhil, yang tidak pernah memberi nafkah, kemudian diambil hartanya untuk makan kebutuhan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Tariq al-Muharabi. Hadis saking sahabat Tariq al-Muharabi radhiyallahu anhu qala. Qadimna rawu sapa ingsun al-Madinah ing Madinah. Faidan dumadaan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaimun hale adag fil alal mimbari ing atase mimbar. Yahdubu hale khutbah sapa Kanjeng Rasul annasa ing manusa wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Rasul yadul mu'til ulya. Yadul mu'ti utawi tangane wong sing weweh, wong sing paring iku al-mulya iku luwih luhur. Wabda mongko ngawitana sira kabeh biman kelawan wong utawa awaya sira kelawan wong ta'ulu kangingoni sapa man ing sira ummaka rupane ibu ira wa abaka lan bapak ira wa ukhtaka lan sedulur wedok ira wa akhaka lan sedulur lanang ira summa adnaka moko ndur sak ngisore fadnaka moko sak teruse. Rawahu riwayataken hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa sahahahu lan nyuhaken hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban wa Daraqutni lan Imam Daraqutni. Hadis saking sahabat Tariq al-Muharabi radhiyallahu anhu ndikaaken ketika sahabat Tariq rawuh wonten ing Madinah. Faidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun ala mimbar. Ketika sahabat Tariq rawuh wonten ing Madinah, pas dilalah mlebu teng masjid, Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi khutbah. Nggih. Wa yaqulu ketika sapa Kanjeng Rasul dalam khutbahnya yadul mu'ti aula wabda biman ta'ulu ummaka wa abaka wa ukhtaka wa khawka sumadnaka fadnaka. Dawai Kanjeng Nabi tangane wong sing weweh iku luwih mulya. Jadi tangane wong sing weweh, wong sing aweh peparing iku luwih mulya. Ya mulya yadun ulya khairu min yadis sufla. Jadi tangane wong sing maringi iku luwih unggul, luwih mulya dibanding wong sing diparingi. Wabda biman ta'ulu, maka memberilah kepada orang yang pernah merumat iku bahasa Indonesia napa? Pernah ngingoni atau pernah terhadap orang yang merawat atau ngopeni. Sapa itu? Ummaka wa abaka, yaitu ibumu dan bapakmu. Jadi pertama kali yang perlu diberi, yang perlu dibantu adalah orang tua, yaitu ibu, bapak. Setelah itu wa ukhtaka lan sedulur wedok. Wa akho kalan sedulur lanang. Summa adnaka moko nduri sak ngisore, summa adnaka moko sak ngisore. Artinya pripun? Jadi wong sing pantes sing bagus pertama kali diberi yaitu keluarga terdekat, yaitu bapak, ibu, saudara, adik dan seterusnya. Wabda biman ta'ul, yaitu mulailah terhadap orang yang terdekat dari keluarga. Orang sing ngopeni yang pertama adalah ibu, terus bapak. Saudara kandung, saudara perempuan, saudara laki-laki, terus adik, saudara-saudara di bawahnya. Rawahu Daraqutni. Riwayataken hadis sapa Imam Daraqutni.
lan Imam Nasai. Wa an Abi Hurairah hadis saking sahabat Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu ngendikaken qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu. Lil mamluki itu kaduwe budak sing dimiliki apa ta'amuhu apa aweh mangan budak wa kiswatuhu lan pakaiane budak wala yukallafu lan ojo maksa sira min amalin dari suatu penggawean illa ma kejaba penggawean yatiku kang kuat sapa marwahu riwayatun hadis sapa Muslim. Hadis saking sahabat Imam Abi Hurairah radhiyallahu anhu ngendikaken bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu. Bagi seorang hamba sahaya atau budak, ini zaman sekarang pekerja atau pembantu. Bagi seorang pembantu maka majikannya wajib memberi makan dan wajib memberi pakaian. Jadi seandainya punya pembantu maka pembantunya wajib diberi makan dan wajib diberi pakaian. Wala yukallafu minal amali illa ma yutiku, dan tidak boleh mengerjakan bagi suatu pekerjaan yang pembantunya itu tidak kuat. Jangan dipaksakan untuk mengerjakan sesuatu yang pembantunya itu tidak mampu untuk mengerjakannya. Tidak boleh. Jadi wajib memberi makan, wajib memberi pakaian, dan tidak boleh memaksakan untuk mengerjakan sesuatu pekerjaan yang pembantunya itu tidak bisa atau tidak kuat. Rawahu riwayataken hadis sapa Muslimun Imam Muslim itu hadisnya sahih. Jadi tidak boleh bagi majikannya memaksakan diri bagi anak buahnya untuk mengerjakan sesuatu yang tidak kuat, untuk mengangkat 1 kintal, setengah kintal. Mengerjakan suatu pekerjaan yang tidak mampu tidak boleh dipaksakan, dan wajib memberi makan, wajib memberi pakaian. Wa an Hakim hadis saking sahabat Hakim Ibnu Muawiyah Al-Kushairi kang basa Kushairi an abi saking bapake Ibnu Hakim. Qala ngendika sapa Hakim, qultu matu sapa ingsun, ya Rasulullah, wahai utusanipun Allah Ta'ala, ma haqqu zaujati ahadina alaihi. Ma itu apa haqqu zaujati ahadina iku hak atau kewajiban seorang istri alaihi ingatase ahad. Qala antut imuha idza tami'ta wa naqsuha idza kasaita. Pola ngendi sapa Kanjeng Rasul, antut imuha yaitu aweh mangan ha ing zaujah atau ing bojo wedok idza tami'ta ketika mangan ira. Wa taksuha lan memberi pakaian ha ing istri bojo wedok idza aktasaita ketika memberi berpakaian ira. Al hadis utawi hadis ikut taqaddama fi Isyradun Nisa. Hadis saking sahabat Hakim radhiyallahu ngendikaaken, matur dateng Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa hak atau kewajiban bagi seorang suami terhadap istrinya. Dewe Kanjeng Nabi, antut imuha idza tami'ata wa taqsuha idza ankasaita, yaitu memberi makan terhadap istrinya atau keluarganya ketika dirinya makan, dan memberi pakaian untuk keluarganya, istri, anak ketika dirinya membeli pakaian. Al hadis hadis tersebut sudah disebut di dalam bab Isyradun Nisa
yaitu dalam mempergalui seorang istri. Itu kewajibannya, yaitu memberi nafkah terhadap keluarga, istri dan anak, memberi pakaian dan sebagainya. Istrinya mencukupi semua kebutuhan, tapi dengan semampunya, tidak boleh memaksakan. Wa an Jabir hadis sahabat Jabir. Ada pertanyaan monggo sing badhe tanglet? Mboten. Masih ada waktu sedikit. Monggo yang mau tanya. Ibu-ibu ada pertanyaan, Bu? Wa an Jabir hadis sahabat Jabir radhiyallahu an fi hadisil haji fi hadisi haji ing dalam hadis kang nerangaken haji. Bituli kelawan dawane hadis. Kala mongko ngendikan sapa Jabir. Fi dzikrin nisa ing dalam nutur pira-pira wong wedon. Walahunna lan iku kaduwe pira-pira wong wedon alaikum ing atase bojo lanang apa rizquhunna apa rizqune bojo wedok wa kiswatuhunna lan pakaiane bojo wedok bil ma'ruf kelawan bagus. Akhrajahu ngatakan hadis sapa Muslimum Imam Muslim. Hadis ini menunjukkan wajibnya nafkah, memberi nafkah seorang suami terhadap istrinya. Itu walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Jadi memberi makan terhadap keluarga dan memberi pakaian terhadap keluarga bil ma'rufi kelawan bagus. Jadi kewajiban seorang laki-laki atau suami terhadap keluarganya, terhadap istri dan anaknya. Wa an Abdullah lan hadis saking sahabat Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i isman. Kafa cukup bil mar'i kaduwe wong suwiji apa isman apa dosane. Ayu doyi anyen to nyiase sapa mar'i man ing perkara yaqutu man ing wong yaqutu kang wajib diberi nafkah sapa man. Rawahu riwayatun hadis sapa Nasa'i Imam Nasa'i. Wa huwa hadis iku ngindang Muslim bil lafdin ayah bisa aman yamliku kuatuhu. Ayah bisa nyeker atau nglarang sapa man aman saking wong yamliku ngembi sapa man kudu ing pikuatane man. Niki hadis Kanjeng sami. Jadi cukup bagi seseorang yaitu mendapatkan dosa ketika orang tersebut tidak memberi nafkah terhadap keluarganya, tidak memberi nafkah terhadap anak dan istrinya. Ayyudayyi aman yaqut, yaitu menyia-nyiakan terhadap orang yang perlu diberi nafkah, yaitu istri dan anak-anaknya. Jadi bagi laki-laki yang tidak memberi nafkah terhadap keluarganya maka mendapat dosa. Ada pertanyaan mboten? Bab nafkah napa bab roza? Mboten? Mboten. Niki kula cekos menten. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.